ʻOku ou fakatapu atu ki he kelekele tupuʻa e kakai e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, ʻoku ʻanautolu ʻa e Maʻananga Kenipela ʻoku ou fakahohaʻa atu mei ai. ʻOku ou fakatulou atu ki he Taʻahine Pilinisesi, Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne maʻimoa ako ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua Kenipela ni, pea ʻoatu e fakaʻapaʻapa ki he kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, pehē ki he kau taki lotu, kae ʻumaʻā ʻa e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, Curtis Tuʻihalangingie, pea ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo aʻu ki Tonga, pea ʻoku ou talitali lelei ʻa ʻeku fakaafe ki he ʻaho ni, ʻa ia ko Holosini Uata, ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma, pea pehē foki kia Lehaapoto, pea mei Kaulauta, mei Kaufalefā. Ko e ongo tangata eni, pea mei Kaulauta, pea pehē kia Tupou-mo-Lotuma, mei Haʻa Havea Lahi. Pea ʻoku ou kau atu foki mo au ki Haʻa Havea Lahi, mahuʻinga ʻemau fekaukauʻaki, mo ʻetau fekaukauʻaki ki hotau ngaahi haʻa, ʻi he tafaʻaki ʻo ʻetau tamai mo ʻetau faʻē. Kae kehe, ʻo ʻikai te u toe fakalōloa, te u haʻu ki he ongo tangata ni, ke fai haʻamau tātālanga ki he kaveinga ko eni ko e Loʻau, pea mo e Puleʻanga Hau ʻo Moana, ʻa ia ko Pulotu, Manuʻa, pea mo Tonga. ʻE Tupou-mo-Lotuma mo Lehaapoto, lava mai foki ʻetau kamata mai, pea naʻa tau kau fakataha pea mo Palōfesa Kaifahina, pea ko eni ʻoku tau hoko atu ki he polokalama ko eni ʻa e tātālanga he Lepa ʻo Loʻau, pea ʻoku toe ʻiloa pē foki ko e Lepa ʻo e Fakakaukau Fakafonua ʻi he taimi naʻa tau ngāueʻaki ai ʻi Tonga. Ka ʻoku ou tui kuo ʻosi fai mai ʻetau huluhulu he fakakaukau ʻo e Pulotu mo e Manuʻa mo Tonga, ʻa e taukave ko ia ki he ngaahi puleʻanga hau ko eni, pea ʻoku ʻikai ke ʻosi, ē, ko e kaveinga lahi, te tau fiu hono tālangaʻi mo hono talanoa, ʻikai pē ʻosi. Pea ʻoku ou fie lave nounou pē ʻoku tau kiʻi fakahuma Haʻa Loʻau ke fai muʻa haʻatau pōtalanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Mo ʻene fekauʻaki mai pea mo e talanoa ko eni. Ē, ko e kiʻi hulu pē ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku nau meʻa mai, ko e haʻu ko ē ʻemau talanoa, ʻoku haʻu ʻa e fakakaukau ko Pulotu ʻoku matamata ko e kamataʻanga ia ʻo Polinisia, ē. Pea matamata ko e toki ʻai e hingoa Melanisia ai. Ka ʻoku matamata ko e foʻi feituʻu ʻi Fisi. Pea toe ʻalu pē foki ia ʻo ʻalu pē ngaahi fakakaukau ia ko ia ʻoku faʻa talanoa ki ai ʻa Tupou-mo-Lotuma. ʻAlu pē ia ʻo ʻomai ʻe tautolu e Pulotu ki Tonga. ʻO tau fokotuʻu ʻe tautolu ʻetau ngaahi feituʻu mo ʻetau fakakaukau ki he Pulotu, pea tau toe fekauʻaki pē mo Fisi. ʻA ia naʻe ʻalu, tau pehē pē fakafisikale ki Fisi, pea tau toe ʻalu fakalaumālie ʻi heʻetau mahuʻingaʻia ʻi he foʻi puleʻanga ko eni ko Pulotu, pe ko hotau kamataʻanga ia, pea tau haʻu mei ai ki he Manuʻa, pea ko e Manuʻa ʻoku mahino ʻaupito e talanoa ko ia ʻa ʻene hoko mai ʻa Tangaloa ʻEitumātupuʻa mei Manuʻa ʻo fai e foʻi taʻane mo ʻIlaheva Vaʻepupua, ʻo ʻi ai ko ē ʻa e fuofua Tuʻi Tonga. Ko e foʻi talanoa ʻoku mahino ʻaupito ʻi hono fananga, mei hono tala tukufakaholo mo hono tala hohoko, ē? Pea tau fakaʻosi ʻe tautolu e talanoa puleʻanga hau. Ka ʻoku ou ʻoatu pē, lahi pē ngaahi meʻa ke mo toe talanoa mai ai, kae faingamālie pea fakafelāveʻi mai mo e ʻasi ko ē ʻa Loʻau. ʻA eni ʻoku tau fai fatongia atu hono pukepuke mai ʻa e kau Loʻau mo ʻenau ngāue, kae ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoatu kiate koe ʻe Tupou-mo-Lotuma ke ke kamata mai, pea hoko mai Lehaapoto. Mālō. ʻoku tau fai, ʻo tau kau fakataha. Ka hangē ko ia naʻa tau tātālanga foki ai, pea mo Kaifahina, ʻi he kaveinga maheni ko eni ka ko e taha foki e kaveinga ʻoku tau ongoʻi ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau toe kiʻi sio ange ki hono hala fononga. ʻO tau tefito ki he ʻalu ʻa e ʻaho mo e longomoʻui ange, ʻe Pouvalu, ʻa pehē kia Lehaapoto, ʻa hono toe talangaʻi pē hotau fonua ni. ʻOku ou tui ʻoku mahino foki ʻa Haʻamoa, tuku kehe ange ʻa Manuʻa, pea pehē ki he ʻOtu Lau ʻi Fisi, pea pehē ki Moana. Ka ʻoku ou tui ʻe motuʻa ni, he ngaahi tālanga ko ē ʻoku tau faʻa fakahoko, pea mo e taʻu lahi pē hono toe vakaiʻi ange pe ko e ʻi fē ʻa e anga ʻo e faʻahinga fakamāʻopoʻopo ʻoku tau aʻusia ʻi he ʻaho ni. ʻOku tau ongoʻi ʻoku kakano, pe ʻoku toe ʻi ai ha ngaahi fehuʻi ʻoku ʻalu pē ʻaho mo ʻene toe hā mai ange ʻa e ngaahi fiemaʻu ange, ke tau tali ange pe ko e hā e fehuʻi ʻa e tau folau mai. ʻA ia ko e kaveinga foki ko ia, ʻe Pouvalu ka ke pehē kia Lehaapoto ʻoku tau tālangaʻi anga maheni. Pea ʻi he tā ʻi vālahi. Kae tuku ke foki mai ki he kaveinga, koeʻuhi he ʻoku hama pē ia pea ki heʻetau folau. ʻA ia pea kapau te Tongatapu ni, pea mo e ʻotu motu ʻo Tonga ni. Ko e fakakaukau leva naʻa ku ʻi ai, ʻoku moʻui tuputupuʻa ai ʻa e laumālie. Pea ko e kaveinga ko ia naʻa ku hanga ʻo ʻomai ki loto pea u nofo ange ai, pe ʻe ʻalu ʻa e ʻaho, pea mo na fekitengaki ange na tuai ʻuhi pe ʻe ʻikai. Pea ko e anga ko ē Pea ʻi hono hama nima ngāue fakataula naʻe ui ko e Haʻa Pava. ʻA ia ko e Pava ko e kau taula ia ʻoku kei moʻui e fanga ai ʻi he tofiʻa Maʻafu ʻi he ʻaho ni. Ko e fanga ia ʻoku kei ʻiloa pē ko e fanga ʻo Pava. Ko e Pava ʻoku hā ia ʻi Manuʻa, Pea ʻoku ou sio hifo hono ngaahi kaveinga. ʻOku ou tui pē ʻoku kiʻi puli pē ʻa Tupou-mo-Lotuma, ʻoku kiʻi motu mai neti mei Tonga, kae tau kiʻi talitali pē, ʻoku ou tui pē te na toe foki mai pea mo, ʻio, ko eni kuo toe foki mai pē ʻa Tupou-mo-Lotuma, mālō. Tau kau fakataha. Kapau ʻe toʻo ʻa e Pulotu, ʻe vaivai ʻaupito ʻeku vakai ki ha toe foʻi ʻuhinga ʻoku nofoʻi ai ʻa Haʻamoa mo e ʻOtu Lau. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku aofangatuku mai ai he ki hotau tuʻa liku, ʻe ui pē foki e tuʻa liku ʻo Maʻafu he ʻaho ni ko e hūfanga ʻoku maheni pē mo e ʻuhi ko e aofangatuku, tuku ʻinasi, pea mo e polopolo, pea mo e ʻulungaanga ʻo e tui ʻetau fanga kui, ʻa Laumālie ʻo Tuputupuʻa. Ko e ʻuhi ko e kaveinga ia ʻo e Heulope, naʻe taumuʻa ia ke nau hanga ʻo fakasino ʻa e aofangatuku ʻa e foʻi kaukau ko ia ʻoku hifo mei heʻenau moʻui tuputupuʻa ʻi he fonua ko Pulotu, pea mo e ouau ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga, pea mo e ʻOtua ʻo e Tuʻi Motuʻa ʻo hotau fonua ni. Ko ia kia pea mo Manuʻa, pea ko e ʻuhi ko e kau Loʻau, ko e hingoa ia ʻoku ʻai ki he Haʻa Tuʻi ko e haʻa ʻoku hingoa Loʻau Taputoka, Tuʻi Folaha, pea mo ʻa e meimei tefito ki Manuʻa. Pea ko e ʻuhi ko Manuʻa ʻoku kau ia ʻi he motu motuʻa ki lau mo e tau moana. Pea ko e ʻuhi Tonga ni pe ko Manuʻa pe ko ʻOtu Lau. Mahino pē naʻe ʻafia ʻi he anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni, ʻi he Falefā. ʻO aʻu ki heʻenau ʻafia mei Manuʻa, pea mo e ʻOtu Lau, kae ʻafio ʻa e hau ko ʻAhoʻeitu ʻi Tonga ni. Kimuʻa ko ia ʻAhoʻeitu, tau ʻilo e foʻi talanoa ko ia, ʻoku tau tui, ʻoku toe ʻalu pē ʻa e nofoʻa ki muʻa ki he tala ʻo e kau Loʻau ʻi muʻa ʻia ʻAhoʻeitu. Te tau fakahingoa e ngaahi kuonga naʻe kamata ai mo e toe fakavaʻe loloto. Mo lōloa mo motuʻa e kau Loʻau. Ko e anga ia e kino, ko e anga ia ʻenau tui, ʻa e moʻui ai ʻa e Laumālie ʻo Tuputupuʻa ʻi he Pulotu, ʻoku ou hanga ʻo fakahingoa pē ʻi he hā pē hotau tala. Ko e Pulotu ia ʻoku ʻikai ke femaleleʻaki, pea ʻoku ʻikai ke hā mo puli ka ʻoku tuʻu maʻu. Pea toki ʻalu e Pulotu kātoa ʻi Fisi, kuonga ia kuo ofi mai ki he tūʻuta mai e kau papālangi. Pea mo e hanga heʻetau fanga kui ʻo mai ʻenau hanga ʻo nofoʻi ʻa Tonga ni. ʻO e mahino ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua pehē, pea mo e hake mai ʻa e lotu. Fakakalisitiane pea tau haʻu ki he kuonga ʻo onopōni. Ka ʻoku ou tui ʻe tama. Lehaapoto. Mālō ʻaupito. ʻIo. Pe te ke, okay, okay. Pe te ke hoko mai koe ka kapau ʻuhinga naʻa ku toe hū mai pē Siua. Mālō ʻaupito ʻe Tupou-mo-Lotuma. Ka ʻoku ou kole atu kia Lehaapoto ke ke hū mai ē. Kātaki, mo fanongo mai pē. Mo fanongo mai. Okay. Ko eni ʻoku ou ongo. Ko eni ʻoku ou fanongo atu Lehaapoto ke ke kātaki. ʻOku ou ongo atu taimi ni. Kātaki Lehaapoto hū mai ē. ʻIo. Mālō. Mālō ongo tangata pea ko e kole ke hūfanga atu pē. Fakatapu naʻe ʻosi kamata mai ʻaki Palōfesa. Ko e moʻoni, moʻoni meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Tupou-mo-Lotuma. He ko e ngaahi koloa mahuʻinga pē ia ʻoku tau toʻotoʻo mai mei heʻetau moʻui, mei onoʻaho tau talanoa foki ange ki Pulotu mo Manuʻa. Pea mo e anga ʻetau fekauʻaki. Ko e ʻoku lahi faufau e ngaahi meʻa ko ē ke fai ki ai e talanoa. Ka ke tau toʻotoʻo mai pē, hangē ko e talanoa. Tau talanoa ko ē ki Manuʻa, ʻoku ʻasi kātoa mai pē he Haʻa Tuʻi Tonga, kamata ʻo toe aʻu mai pē ki he tuʻi fakamuimui ko eni ki he Tuʻi Kanokupolu, ʻo toe ʻasi mai pē ʻa Manuʻa pe ko Haʻamoa, ē? ʻAi ke te hanga pē ʻo toʻotoʻo lalahi pē, ke tau ngaʻunu pē, ʻoku lahi faufau e ngaahi talanoa, kapau te tau nofo tautolu he ngaahi talanoa, ʻe ʻosi e pō ni ʻo ʻikai ke ʻosi e ngaahi talanoa. Pea ko e ngaahi talanoa mahuʻinga ko ē ʻoku fai ʻe Tupou-mo-Lotuma. Kau ia ke huluhulu mai ki he ngaahi talanoa ko eni ko ē. Te tau toʻotoʻo lalahi mai ko ē ki he ngaahi meʻa ko ē. ʻOku ʻi ai e ngaahi evidence, ʻoku hoko hangē ko ʻetau sio atu ki he kuonga ko eni ko ē, ʻo naʻe ʻasi mai e tama ko eni ko Loʻau. ʻA ia ko e kuonga eni ʻo Momo ko ē mo Tuʻi Tātui. Tuʻi Tonga hono 10, Momo mo Tuʻi Tātui, ko hono ʻalo ko ē ʻo Momo. ʻA ia ko e faʻē ko ē ʻa Tuʻi Tātui ia ko Nua, foki tau ʻosi ʻilo pē foʻi talanoa. Pea ʻoku ʻasi mai leva e ngaahi evidence lelei, ngaahi fakamoʻoni lelei ʻaupito mei he kuonga ko ē ʻo Loʻau pea mo Momo, ngaahi talanoa kehekehe. Pea aʻu ki he langa ko eni Haʻamonga ʻoku tau sio tonu, mahalo ko e meʻa ʻoku tau kei sio lelei ai he kuonga ni. Ko ʻetau lele pē ko ē ʻo sio ki Haʻamonga mo tau pā ki ai, mo tau ala ki ai. Ko e fuʻu evidence ia ʻoku ʻikai ke tau toe hela he keli, ʻoku ʻikai ke tau toe hela he fai e fekumi ʻosi. Tau talanoa ki Pulotu, pea mo e kupesi, ʻa e pōpoaki mei Pulotu. Naʻe ʻi ai e kuonga ʻi Pulotu, pea naʻe ʻi ai e kuonga ʻi Manuʻa. ʻA ia ʻoku ʻasi mai e ngaahi lea, faiva ko eni ko e hiko. Neongo ko e ʻilo pē ia ʻe Tonga ni kātoa, ko e faiva ko eni ko e hiko, ko e pehē ko e ʻomai mei Pulotu. Pea mo e hā fua fakaikiiki ngaahi meʻa ko ia ē. Ko e ngaahi talanoa ē ke tau toki sio ko ē ʻo toʻo mai foʻi talanoa, toʻo mai foʻi talanoa. Hā ko e kupesi, te ia mo e fakamoʻoni meʻa, ʻoku toe lahi mai ʻasi mai ʻa Pulotu, ʻasi mai pea mo Manuʻa. Mālie. Tau kiʻi lele mai leva ki he foʻi meʻa naʻa tau pehē ko ē, naʻa tau aʻu mai ki he Talakaifaiki ko ē, ʻo toki kamata ke tauʻatāina atu ʻa Haʻamoa. Neongo ʻoku ngali e, naʻe puleʻi pē ʻa Haʻamoa ia ʻe he kau Tuʻi Tonga. Toki ʻasi mai ʻa Malietoa ko e foʻi talanoa ko ē ʻoku tau anga pē ki ai. He Tuʻi Tonga ia hono 15, Talakaifaiki. ʻO kamata leva hangē kiʻi fetukutuku mai leva e kau Tonga pea nau mai ki Tonga pea nau ki tau, kae haʻu pē ngaahi talanoa, fai pē tau talanoa, te tau aʻu leva ke motuʻi, motuʻi ʻuhinga. ʻA ia ko hono fakahā ia ʻe Tupou-mo-Lotuma, ē? ʻA ia ko e motuʻi ʻuhinga, ko ʻetau fekumi, ko ʻetau vivili, ko hai tautolu, ko ʻetau ō mai mei fē, ko ʻetau ō ki fē. Ko ʻetau foki leva lahi ko ē ngaahi tau talanoa, ʻa eni ko lau ʻi afe, ki muʻa atu, ka ko ʻetau fekeli ko ē mo, fekeli mo ʻetau fekumi ko eni ʻoku fai ko ē ʻe he ngaahi talanoa ko eni ke tau tefito ki he polokalama ko eni. ʻE kamata ke ʻea mai, ke ʻasi mai e ngaahi meʻa ia. ʻOku hangehangē, ko e ngaahi talanoa ko eni, ʻoku ʻai foki ʻe he kau pālangi ko e myth, ko e foʻi fananga. Ka ʻoku hangehangē ia, ʻoku ʻikai ke kei fananga, te ʻalu pē ke tapā ki Haʻamonga ʻo hala ki ai. ʻIkai ko ha foʻi fananga ia. Ko e tuʻu e fuʻu Haʻamonga ia he ke tau ō ʻo sio ki ai. ʻOku tau sio ngaahi meʻa, ka ke ʻalu ko ē ʻetau talanoa, ʻe ʻi ai e taimi he tui e motuʻa ni, ʻe hanga ʻetau ngaahi talanoa, pea mo ʻetau faʻunga ʻo ne hanga ʻo fakaleleiʻi e fanga kiʻi faingataʻa, fanga kiʻi palopalema, ʻoku hoko ʻi hotau kuonga pea mo māmani kotoa he taimi. Ka ke anga e, huhu. ʻEku kiʻi ʻai atu, kau fakafoki atu, ʻeku matu foki. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito he ngaahi talanoa pehē ni. Tolo. ʻE ʻi ai ʻoku mamaha ta ko ʻoku ki moana tau ki Kilisitā. Teʻeki ke tau aʻu tautolu ki he ngaahi meʻa, te ne hanga e ngaahi meʻa ko ia ʻo toe hanga Naʻa tau mo tau tui foki. Naʻa tau kamata pē ʻOku male te kiʻi vave ange. Toʻo mai ʻoku fuʻu lahi faufau ke ngaahi meʻa. Mālie. ʻIa Poto, ke kei talanoa mai. ʻIa, ko eni ke toe ʻasi mai pē. Kei haʻu pē hoʻo talanoa. ʻIa, ko eni ko e fai talanoa mai ʻoku hangē ko e ngangana ʻi ʻuha ʻo ne ʻo ko e pē. ʻAonga ke tau hala fononga. Pea toe ʻAonga ke ko e taha ko ē naʻa ne hanga fakatupu kitautolu ki ʻIo, mālō. ʻOku, ko ia, ʻe Lehāpoto. ʻIo, ʻoku mou fanongo mai pē? Tupou-mo-Lotuma? Tupou-mo-Lotuma, mou fanongo mai? pehē ki Manuʻa, pea pehē ko e foʻi pea naʻa nau pehē leva ʻoku fononga ia ki he, ʻe ʻi ai ʻa e pununga maka ʻo Manuʻa, ʻoku nau hanga ʻo Hiti, ko Fisi ia pea mo Tonga. Ke ʻaʻu, ʻo e ouau ko ē naʻa nau meimei nofoʻi ʻa Manuʻa, pea ko e meʻa ko ē ʻoku fotu ki hui kātoa pē ia ʻi ha taʻu. ʻO ʻalu ke toto hanga ʻo ʻai fuifui lupe. Ko e meʻa ʻe taha he tala ko ē ʻo Tau, ʻoku nau pehē foki, naʻe hanga ʻe Tangaloa ʻo fakatupu ai e ʻuluaki tangata. Pea ne ui leva ko Fatu mo ʻEleʻele. ʻA ia ʻoku ui ia ko e faʻunga ʻuluaki ʻo e ʻuluaki tangata mo e fefine. Pea ne toe hanga leva ʻo fakatupu ʻa e poʻuli mo e ʻaho, ʻo ʻao pea mo e pō. Pea ko e māhina ia pea mo e laʻā. Pea ne hanga leva ʻo vahevahe hiva. Pea ʻi ai hono ngaahi ʻotua ʻe hiva. Pea ko Manuʻa ko e foha ia ʻo ʻao pea mo pō, pe ko e poʻuli mo ʻaho, pe ko laʻā mo māhina. Ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai e Tuʻi Manuʻa, ko e tuʻi ia ʻo e ʻotu motu Haʻamoa hono kotoa ʻi he ʻaho ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e huhunga e fakatalanoa, ko e taimi ko ē naʻa nau mate ai, ʻoku kei talanoa pē, tatau pē ngaahi motu ni Haʻamoa, tautefito ki Manuʻa, ʻoku nau pulotu ki he Tonga. Ko e taimi ia ʻoku ou foki mai he ongo motu, ko e ongo motu maka ko eni ʻoku tuʻu ʻi loto ʻa Pulotu. Tau hanga leva fakaʻuhinga heʻetau fononga mai ko ē, koeʻuhi ko e ngaahi motu māʻolunga ʻaupito ʻa Tau, ʻa pehē pē kia ʻOfo mo Manuʻa, ka tautefito ki Tau. Ko e motu ko eni ko e motu māʻolunga ʻaupito pea tokakovi pea faingataʻa ʻaupito. ʻI heʻeku fakaʻuhinga ki he anga ʻo e kaveinga ki he anga ʻo ʻetau fononga. Mo e kei faʻamuʻa mo e tui ui ʻetau fekauʻaki mo e ngaahi motu ni ʻi moana, ʻoku tuha pea taau ha faʻahinga kakai naʻe folau mai ʻenau fanga kui mei ʻi he muiʻi māmani he mālie. ʻOku ʻikai feʻunga telie. Ke ʻi ai ha moʻui. Ko e taimi ia ʻe Lehāpoto mo Poupou mai ai e tui ʻa Manuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa e fonua, ko Pulotu. Tau foki mai leva ki Tongatapu, ki ai ko e ui foki ai ko e ʻoku taau leva. Naʻa nau kei fakahingoa ʻa Tonga ni ko e Pulotu ia. Motuʻa ko e taimi tuputupu e lau Tapu Toka, ka ʻi he ʻolo ko e hā ʻo pini pē ʻo e fakamaʻopoʻopo ʻuhinga ko e ʻa e ngaahi faʻu ia ko e fuʻu ʻaisi ia hono puleʻanga ko eni. Mei langi naʻa nau tafunaki e faʻahinga tui ʻoku ʻikai ko e moʻui ko e matelie, mālie. Pea ʻoku ou tui ko e faʻunga ia ʻe taha ʻoku tau tala sene. Mālie. Tui e motuʻa ni Lehāpoto mo e ngaahi fonua. E faʻunga puleʻanga e motuʻa ʻi ʻuhinga ko e tauanga fakafonua. Pea ʻoku ʻuhinga ʻetau fononga lōloa ʻi ha fonua ʻoku haʻa tuʻi. Mālie. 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 Mālō Tupou-mo-Lotuma. Mālō. Ka ke te ʻo maʻu Pouvalu ka ta ka hoko atu pē, hē? Fakafiefia ʻaupito ko e ngaahi motuʻa ʻuhinga, mo e ngaahi kave. Mou fanongo mai kiate au ē, kātaki? Mou fanongo mai? ʻOku mou fanongo mai? Kotokotoa pē ʻo Tonga ni. Hangehangē. ʻIo, ʻio. ʻOku ke haʻu. ʻIo. ʻE Lehāpoto kātaki ko ke fanongo ʻa Siua. ʻIo. ʻIo, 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 ko ʻeku fanongo atu he taimi ni. ʻIo, ko eni ʻoku ou fanongo. ʻIo, ʻio. Ko eni mau fanongo atu Pouvalu. ʻIo, mo kātaki pē he taimi ʻoku ou pulia ai he ʻeta vahaʻa, ʻio, ka ʻoku ou fanongo atu pē au kia moua. Pea ʻoku mo kei ʻalu pē ki tuʻa, ē? Ka mo hoko atu, ʻio, ʻio, sai pē mo talanoa mai, mo hoko atu. Mo hoko atu, ka ke hoko atu, mālō Palōfesa. ʻIo. Ko e ngaahi talanoa ko onopōni, ʻoku neongo ʻene hangē ʻoku te kiʻi poʻuli ange e lolotonga ni, ka ʻoku kei nofo pē e fuʻu ivi mo e fuʻu talanoa mahuʻinga ko eni ʻoku tau fai ʻi he foʻi meʻa tatau pē, ʻa e fononga tatau pē. Pea hangehangē kiate au, ko ʻetau talanoa ko eni ko ē ki he anga e haʻu ko eni ko ē haʻa ʻotua, manatuʻi foki, naʻa tau talanoa ki he haʻa tuʻi. Ko e foʻi lea ko e tui, hangē ko e ʻotua ko e faith, ē? Ko e tui, tui moʻoni, ē? ʻAlu leva tui. ʻA ia naʻa ku pehē leva ko e meʻa fakaloʻau pē naʻa tau faʻa fai pē Tupou-mo-Lotuma ia. Pea mo Palōfesa, ko e faʻa akoʻi mai ʻe Noke fakalōsika eni ia, ē? Ko e fanga kiʻi premise pē, ē? Pea pehē ko God is faith, Tonga is faith in God, therefore God is in Tonga, ē? Pe ko Tonga is in God. Hangē leva kiate au ko e ngaahi meʻa naʻe ʻosi maʻu mai mei onoʻaho, he hū mai ko e ʻOtua, pe ko e haʻa ʻOtua ke nau kumi honau nofoʻanga, ʻo nau siʻi ʻomai ʻo maʻu pau ke ʻoua naʻa talanoa pē ki ai Tupou-mo-Lotuma. Nau ʻomai leva maʻu tā ko Tonga. Mate foki ko e Pulotu, tau pehē ko e nofoʻanga ko hēvani foki ʻa e tangata. Tā ko ē nau sio leva nautolu tā ko Pulotu ko Tonga ni pē ia. Ka neongo ko e meʻa ko ē, ʻikai ke mavahe ʻa Tonga ni ʻi Fisi pea mo Haʻamoa, ē. Ko ʻenau tau pehē pē, naʻa ke faʻa talanoa pē ki ai Tupou-mo-Lotuma, ʻe tau pehē pē Haʻamoa ko Tonga pē ia. Tau pehē pē Fisi ko Tonga ai pē mo ia, ē. Fekau ke tau talanoa ʻo fakakehekehe. Kae kehe, ka ko e ʻalu ko ē ke aʻu ki he kiʻi foʻi premise ko ē naʻe ʻai. Mahino heni ia hangē ko kitautolu ia, ko ʻetau haʻu pē mei he haʻa ʻOtua. Hotau konga ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi talanoa ni, ngaahi talanoa motuʻa ʻosi ʻilo. Ko hai, ko e hā mai ko ē heʻetau talanoa fakatupu. Ko au. ʻA ia ka ko au, mei tautolu ko tautolu. Tautolu tau anga hapo e foʻi fehuʻi. Pea ko e momo, ʻoku tau ʻosi mahino pē faʻa talanoa tokolahi pē ki he palōfesa he taimi ko ē tau kiʻi mānanga ʻi Tonga. ʻO ʻuhinga pē ʻo māmani kātoa. ʻA foki mai ko ē ki he fekumi ko ē ki he divinity, fekumi ko ē, naʻe lahi pē mo e ngaahi meʻa naʻe hoko. Lahi e ngaahi faingataʻa, lahi e ngaahi hangehangē ia hano sivisiviʻi. Sivisiviʻi ke fakapapauʻi, manatuʻi foki ko e natula ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ia ke pau pē meʻa ko ē ʻoku faʻa talanoa ki ai e palōfesa ʻi heʻetau fale letiō. Meʻa pē ko ē naʻe pau ko e meʻa pē. Ne taʻepau pē ʻo tuku ange atu ia, ē? ʻA ia naʻe fai ko ē e fononga mai ʻa e divinity ki Tonga ni. Mo e ngaahi meʻa naʻe hoko he ngaahi loki ai. Naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa naʻe sia tamaki, naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa naʻe sia melie. Ka ko e konga pē ia, hono sivisiviʻi, tā ko e hā e ngaahi lau, ka tā lōua pē lotu muʻa mo e lotu foʻou. Toe talanoa pē ki ai e folofola e lotu foʻou. Tuku pē e uite mo e tea ke na tupu fakataha pē, ka toki ʻaho fakaʻosi, toki fai leva hono filifili. Fili ʻi he taimi ni, tau pē. ʻOku fakamāfana ki he motuʻa ni, ʻetau sio atu, Mālō ʻaupito ē Lehaapoto. Foʻi Tonga ni, ē? Mo Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui pē ʻoku mou kei fanongo mai pē kiate au. Ka. Mou fanongo mai pē, ē? Kau kiʻi hū atu kātaki. Lehaapoto? Fakafonua ke culture. Tupou-mo-Lotuma, mou fanongo mai pē. Mou fanongo mai pē ʻoku ou kiʻi fie hū atu, ko e ʻuhinga ke tau fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi. Kapau ʻoku mou fanongo mai. Sā, meʻa ange nau. Pea naʻa mai ko talanoa, taimi ko tau aʻu mai nautolu taimi ni ki ko ngaahi mai mei he kau tama ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ke tau ngaahi malaʻe kehekehe, ngaahi taha ke tau faianga pē, anga muimui, ko e meʻa ʻoku lelei, pea ko e meʻa ʻoku fakakakalo. ʻIo, ʻoku ou tui, kapau ʻe ʻikai pau hoko. ʻIo. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ongo kolo ai ko Luma mo Siufanga. Pea ko e motu ko eni ʻoku angamaheni pē ʻi he tala Manuʻa. Pouvalu, ke hū mai. Tupou-mo-Lotuma, kātaki. Kātaki ko e, ko au. ʻIo, hū mai koe. ʻIo, ko ʻeku kiʻi hū atu he ko eni ʻoku ou maʻu ʻoku sai pē hoʻomou hū mai, ko e toutou palopalema ia mei heʻeku tafaʻaki mei heni, ē? ʻIo, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou kole atu he ʻoku mahuʻinga ʻaupito hoʻomo talanoa ʻoku ou maʻu konga, ko e taimi ko ē ʻoku ou motu atu ai, ʻoku mo kei ʻalu pē hoʻomo talanoa ki tuʻa ka ko e motumotu ʻoku ou feinga ko ē ke u vakai mei heni pea ʻoku ʻasi mai kiate au ʻoku ʻi ai palopalema mei heʻeku tafaʻaki, mei heʻeku komipiuta ki he, ʻoku ʻuhinga ai ʻa e palopalema ko ia ka ko ʻeku ʻuhinga ʻoku fie lave atu he ko e foʻi talanoa kātoa ko eni ʻoku mo fai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki heʻetau talanoa, pea mahuʻinga ki he ngāue ko ē, ki heʻeku ngāue ko ē ki he tohi, ka ʻoku fetōkaki pea motumotu. Ko e anga ko ē ʻeku fokotuʻu atu kia moua, te tau toe foki mai talanoa he ʻoku ʻikai ke maʻu kakato ʻa hoʻomo talanoa, ʻū poini mahuʻinga ʻoku mo talanoa ki ai. Kae ʻoleva ke u ngāue ki heni ʻi he taimi ko eni, ko ʻetau break ko eni te u toe ngāue ki he meʻa ko eni ʻoku ou maʻu ʻoku ʻuhinga ai ʻa e motumotu. ʻOku ʻikai ko e motumotu mai mamoutolu. ʻOku ʻi ai pē meʻa motumotu mamoutolu ka ko e meʻa mei heni ʻoku ʻikai ke mālohi e speed, fiemaʻu ke fufulu ʻa e konga ʻo ʻeku PC. Ka ko e meʻa ʻoku ou kole atu kia moua ko e ʻuhinga he mahuʻinga ʻaupito hoʻomo talanoa, he ʻoku ou fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo lelei ia, ʻoku ne hulu ʻe ia ʻū fakakaukau. ʻOku mo talanoa mai he ʻū meʻa fakaikiiki, ʻoku ne hulu ʻe ia e fakakaukau ko ē ʻi heʻeku talanoa ki Pulotu he tohi. Ē? ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate au. Pea ko e meʻa ʻoku ou kole atu kia moua ke tau tatau he ko e ʻuhinga he ko e palopalema mei heni. Kae ʻosi ko eni ʻetau foʻi mālōlō, tau mālōlō he uike ʻe ua kau ngāue ki he palopalema ko eni, pea tau toe foki mai ʻo leleʻi ke maau ʻetau talanoa pea u lava ʻo hiki, pea lava hiki ke tauhi ʻetau meʻa pea u lava ke u toʻo ai ʻū fakaikiiki ke ne huluʻi ʻaki ʻeku talanoa he tohi, ʻoku mo hanga vahevahe mai. Ē, ka ko e meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia ai pea ʻoku ou kole atu. Pea ko ʻeku kole atu ʻe Tupou-mo-Lotuma, kole ange kia Maʻata, te ma toki hoko atu, ko e ʻuhinga he ka ma toe polokalama ʻanai ʻe kei palopalema pē kae ʻoleva ke ngaohi ʻetau palopalema mei heni. ʻIo. Ē? ʻIo, sai ʻaupito, sai ʻaupito Pouvalu. Ka ma toki polokalama ʻi heʻetau foki mai. Ē? Ok. ʻIo. Ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō. Ok, pea ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kia moua ʻi he lava ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou fiefia pē ʻoku lelei ʻaupito hoʻomo foʻi lukuluku mo e okooko mo e fekeli mei hena he ʻoku He ʻoku ʻomai ai ʻū fakakaukau lelei ʻaupito ke tānaki ki heʻetau foʻi project tohi, ʻa e ʻū fakakaukau lahi mei hoʻomo talanoa. Ē, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moua, pea ʻofa atu ki he fāmili. Ka tau toki lea, ē, ʻofa lahi atu. ʻIo, tau toki talanoa he ʻIo, mālō, mālō lahi, sai ʻaupito Pouvalu. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ʻofa atu, mālō. ʻOfa atu Pouvalu mo Lehaapoto. ʻIo. Te u tuli muʻa ke kiʻi fakataha.